Amigonan di prensa, un felis felis i dushi tardi. Pa nos ta un placer nos ta den e prestigioso The Store di Licores Maduro. Awe nos a reuni pa hustamente por trece informacion di un tremendo actividad y segun mi un di actividadnan cu nos tabata falta den e genero latino. Na nomber di organisacion Protocol Events nos t'ey pa duna informacion pa di e forma ey boso como prensa yuda nos carga e evento magno aki cu ta tuma lugar proximamente dia 20 di april. Mester bisa, manera mi a bisa un rato pasa, tabata falta. Dikon mi ta hasi menshon di tabata falta? Nos a mira hopi aktividatnan den e género, por ehèmpel, bachata, ku tambe ta latino, merengue, den aña ku a transkurí nos a tin diferente aktividatnan di merengue i sigur ta tin e gana di por bai bèk den e género di salsa. Nos tur a konosé aktividatnan ántes Salsa and More, etc. Diferente di artistanan grandi, mi por menshoná un Gilberto Santa Rosa, por ehèmpel, Marc Anthony, ta artistanan grandi ku a yega bishitá i ku di kual a yena nos ku asina tantu plaser i goso. Un di artistanan ku bèrdat pa straño ku parse ta e biaha ta su promé biaha ku ta bai bishitá nos nos pais ta Tony Vega. Un di artistanan ku un kantidat di éksito, un trayektoria grandi di éksito tras di su lomba, tras di su nòmber, ku premionan te asta optené den eksterior. I awor a yega e turno ku porfin nos ta baña Tony Vega aki na Kòrsou. Bia mas, e fecha ta dia 20 di aprel den World Trade Center, ku ta un esenario maraviyoso sigur pa nos risibí un artista di e taya aki i mi tin sigur Ku e género di salsa ku ya ta preparando ku tabata asina pendiente pa haña algu un tiki mas un tiki mas inkliná den nan direkshon ta sinti nan mes sumamente komplasí ku nos por tin Tony Vega aki na Kòrsou. Mi tin ku bisa dikon e echo ku Tony Vega hopi di artistanan aki nan ta perkurá pa nan tin tournan diferente tournan sea na Europa etcetera den e kaso aki tin un tour Hustamente den Caribe esei a duna pues e Protocol Events e oportunidad pues di obtene e artista aki aki na Corsou. 20 ta djis ei, ta djis trae porta, bo sa mes ta mira cu e dianan ta bula, pues mi tin cu bisa cu na momento cu ya a wordo señala cu e artista aki lo lo ta presente aki na Kòrsou dia 20, mi tin ku bisa mesora entusiasmo latino ku i kurasaleño a lanta mesora pa dje forma ei por akudí na e magno fiesta aki. Ta un fiesta ku e tin un tema realmente bunita, ta salsa, klaro, pero a bin ku e idea pa bini pa tur persona bisti na blanku. All in all in white party pa nos tin un fiesta tur tur abri den e caso aki tur na blanco un color bunita claro bo ta haci bo combinacion laat mi bisa for di awor bo haci bo combinacion pero hunto cu esey mi tin cu bisa bo lo disfruta di un anochi realmente formidabel cu nos artistanan mas aki rato nos colega lo amplia un tiki riba e artistanan tambe cu lo bay tey presente manera semper un eventonan grandi asina aki semper nos artistanan nos propio artistanan local tambe ta forma parti di e totalidat. Menshonando piesanan, mi ta kere e artista aki no mester no mester niun tipo di introdukshon mester bisa, por ta fásilmente nos por hasi menshon di Love is Forever, aparentemente ku ta un di su gran gran éksitonan a nivel internashonal ku a dun'é méritonan manera mi a bisa kaba den eksterior. I e mes ta un artista for di Puerto Rico, e ta bin ku henter su orkesta pa presentá aki na nos isla Kòrsou. Ya e promoshonnan a kuminsá kore tantu na radionan tambe na televishonnan tambe, di kual ku bo mira e parti promoshon i e entusiasmo manera mi a bisa kaba ta realmente grandi. E artista aki lo akomodá Aloha den e caso aki na nos prestigioso hotel Akoya, pues e artista lo lo bay lo bay ta y mi tin sigur cu locual cu semper nos a haci di duna nos artistanan internacional un tremendo recepcion, un tremendo bon bini y pues nos ta keda nos ta realmente entusiasma pues pa e fecha aki tambe por yega. Bisando esaki mi ke pasa palabra na otro personanan cu ta sinta hunto cu nos aki na mesa. Ku nan por amplia un tiki mas tantu riba e totalidat di e mega artista ku muy pronto lo bishita nos isla, Tony Vega. Danki Argenis, di mi parti tambe bon bini na nos rueda di prensa Viva la Salsa ku e artista manera Argenis a menshoná Tony Vegas, un artista sigur di taya ku a gana diferente premio entre otro disco di oro, anto pa nos sigur ta un honor pa tine serka nos aki na Kòrsou. Un fiesta sigur ku ta bai primintí di bira un di e fiestanan di salsa mas prestigioso tambe, debí tambe riba 20 di aprel ku ta Pasku, un fecha ban bisa spesial, un fecha kaminda ta selebrá, anto di ki mihó manera selebrá den un fiesta ku un artista grandi asin'aki. Tony Vegas lo yega Kòrsou dia 19 di aprel pa un or di mèrdia, anto esaki e lo hasié akompañá pa su manager i su orkesta ku ta konsistí di 16 integrante tambe lo yega Kòrsou e djasabra aki pero pa 12 or di mèrdia direktamente for di Puerto Rico. Anto naturalmente tambe Protocol Events a sòru pa un pre-show tremendo. Manera bo mes sa, nos mes tin nos artistanan lokal ku semper a sa di deleitá i trese un tremendo fiesta pa nos i naturalmente agrupashon Era no lo ta Keda for di e bembe aki e fiesta tremendo ku lo bai tin dia 20 di aprel próksimo. Huntu ku Era tambe tin el salsero Yuyu Herrera, no deskonosí, i tambe nos kolega DJ Argenis Huerta tambe lo tei i DJ Ramil. Anto na komienso na entrada lo bo keda deleitá tambe pa DJ Mingue pa lokual ta trata e parti di salsa pa kuminsá trese bo den e kalentura di e fiesta. Komo presentadó e anochi aki tambe lo tei DJ El Fuerte. E lo ta e presentadó i animá e anochi aki. Nos ke rekòrda tur hende ku ta un fiesta bailabel, bo sa mes konosé WTC, nos sala Kaminda fiestanan prestigioso ta keda organisá, anto e bes aki tambe e fiesta aki den e luhoso sala di WTC ku su dansvloer amplio pa tur hende por baila, pero tambe bo por baila riba òf na e lugá ku lo bo ta pasobra e vloer aya na WTC a keda renobá, pues tur kaminda ku bo ta pará, si bo ta un tiki mas leu òf bo ta hopi serka di e dansvloer, bo por baila. Lokual nos ke kòrda bo ku ta un fiesta bailabel. Tambe nos ke kòrda bosnan ku ta hopi importante pa bo bini trempan. Porta ta habri shet or, anto nos sa ku WTC tin parkeo amplio, pero mas trempan bo yega mas serka bo por parker naturalmente di e porta. Nos tin ku kòrda tambe ku lo bai tin sigur seguridat pa tur outo, tantu di e sekshon pa e personanan ku kumpra sekshon general, pero tambe pa e parti di e VIP. Anto e kompania di vigilansia Tines ta esun enkargá pa ku esaki. Mas aleu tambe nos tin kuater sekshon pa loke ta trata e fiesta bailabel aki. Anto manera m'a menshoná kaba lo bai tin e parti general ku lo kosta 75 florin. Lo bai tin e parti tambe di sekshon preferensha, esta VIP manera nos konosé, Pa persona ku lo kosta 125 florin. Anto tambe lo bai tin 23 mesa disponibel den e sekshon di preferensha ku ta kosta 375 florin pa persona. I ta bai tin tambe 20 mesa disponibel den e sekshon di preferensha, esta VIP, pa loke ta trata e parti tarima. Anto esaki ta kosta a 550 florin pa persona. Anto tur e dos sekshonnan aki sigur ta all in, es desir si bo ta interesá kuminsá yama, e dia, e fecha ta hopi serka, pues pa karchi no kaba laga bo, anto bo mester ta un dia hopi spesial, ta Pasku, bo ke bai ku bo friendsnan òf bo ke bai den amiga ku bo pareha, pues mi ta kere esaki ta un bon regalo pa e Dia aki e fecha 20 di aprel. Pues e sekshon di preferensianan aki tambe ta inkluí e parking, manera mi a menshoná, tantu patras i dilanti na WTC. I lo bai tin waiter pa kada mesa. Mas aleu tambe ta posibel pa entregá bo karchi di VIP te kaminda ku bo ta, anto si bo kumpra mas ku 10 karchi esaki ta. Lo bai tin mesa pa kuater, seis i mesa pa 10 persona. VIP stage lo ta sinta riba e mes nivel Ku Tony Vegas, manera a a bin ta kustumá e sekshon VIP di ban bisa tarima, bo ta kasi kasi huntu ku Tony Vegas òf bo praktikamente bo por bisa ku Tony Vegas riba esenario mas serka. Bo ta fanátiko di salsa, bo ta fanátiko di Tony Vegas, esaki ta un oportunidat di mir'el hopi i disfrutá hopi djaserka i disfrutá di su músika naturalmente. Karchinan ya ta optenibel Na pòmp di gasolin Santa Maria, Mensing's Caminada, Ticket Point, tambe na serka Lindomar di Esso i tambe La Redoma Restaurant. Aki nan ta tur e sitionan ku bo por kumpra bo karchi. Anto pa karchi pa sekshon di VIP, naturalmente bo por yama na sinku djeseis 03 02. Mi ta ripití, sinku djeseis, 03 02. Pues, manera nos a bisa, 20 di aprel, sigur un fecha importante, un fecha kaminda nos ke ban disfrutá, anto a ta un regalo pa bo di parti Protocol Events, e fiesta bailabel ku Tony Vera. Mi ta pasa palabra pa Marlon. Danki, Glor. I bon bini un bes mas di parti di Protocol Events. Ta bosnan persona kina Marlon Calmes atrobe, bosnan sa kaba, mi no ta deskonosí pa niun di bosnan. Promé ku mi bai over na e parti promoshonal, mi mester bisa ku nos tin DJ El Fuerte ku mester hasi e parti di biografia i debí ku e tabata for di buitenlandig, anto el a manda esaki via un video pa nos, ora mi ta Pidi pa bosnan por pasa tuma un bista riba e video kaminda e ta manda e biografia di Tony Vega. Saludo mi gente bonita de Curaçao. Le habla Peter Rodríguez, mejor conocido como DJ El Fuerte, conductor y animador del programa Alegre Despertar, que se transmite a través de la radio emisora rumbera 107.9 de 8 a 10 de la mañana. Reciban de mí un cordial saludo. Por medio de la presente me dirijo a ustedes con el fin de presentar la biografía del salsero Eladio Antonio Vega Ayala, nacido el 13 de julio del año 1957, mejor conocido artísticamente como Tony Vega. Tony Vega es un cantautor músico puertorriqueño de salsa. Tony Vega nació en Salina, Puerto Rico. Cuando su papá trabajaba en el ejército, a los tres meses se mudó para Filadelfia, donde vivió 10 años y luego se trasladó con su familia a Puerto Rico, donde recibió su educación primaria. En el 1967, cuando Tony tenía 10 años de edad, tocó la conga para una banda de niños llamada La Preferida. Su familia se mudó a la ciudad de Nueva York en el 1968. En Nueva York, Vega continuó yendo a la escuela. Sin embargo, en su tiempo libre, tocó la conga para varias bandas de rock latina, incluyendo City Trash. La música latina era muy popular en Nueva York durante los años 1970, y mientras Vega tocaba la conga para las bandas de rock locales, empezó a interesarse cada vez más por el estilo de música afroantillana, conocida como la salsa. Escuchó y fue influenciado musicalmente por nada más y nada menos que el gran Ismael Rivera, Rafael Cortijo, Rafael Itiel y el Gran Combo de Puerto Rico. En el 1978, después de terminar la escuela secundaria, Tony Vega fue examinado y aceptado por la Selecta, una legendaria orquesta y banda de salsa dirigida por el gran Rafi Levy. Cantó con la banda y grabó temas como Cosquillita, Sheila Taina y El Picaflor, que fueron grandes éxitos. En el 1980, Vega estaba haciendo un show con la Selecta y en la audiencia estaba otro director de orquesta salsera, Willy Rosario. Vega impresionó tanto a Rosario que lo invitó a unirse a su banda. En la banda hizo varias participaciones en muchas grabaciones, compartiendo los créditos con un cantante joven que se llamaba Gilberto Santa Rosa. En el 1981 al 1986, Vega también desempeñó un papel esencial en la grabación de La Nueva Cosecha, que fue candidata para un premio de Grammy. Vega permaneció con Rosario durante seis años. En el 1986, Vega se unió a la banda de Eloy Ramírez antes de regresar a Puerto Rico. En Puerto Rico, su amigo Giovanni Hidalgo le presentó a Eddie Palmieri. Palmieri grabó con Vega y terminó contratándolo. Vega participó en la grabación de La Verdad, The Truth, que ganó un Grammy para Palmieri. Viajó con la banda por España, los Países Bajos, Suiza, Alemania, Dinamarca y Yugoslavia. En el 1988, Tony Vega formó su propia orquesta y grabó por primera vez como solista bajo la naciente compañía RMM. Su álbum Yo Me Quedo se convirtió en un éxito rotundo y continuó con la grabación del álbum Lo Mío es Amor, que incluyó canciones como Dile, Solo Faltas Tú, Lo Mío es Amor y una canción en inglés titulada Love is Forever. Este álbum ganó premios de disco de oro. En el 1991, Vega ganó un premio de disco de platino con el éxito de su álbum Uno Mismo. Por cierto, una de las canciones que más me gustan de Tony Vega. Participó en la grabación de Tito Puente, número 100, El Rey del Mambo, de Mambo King, en el 1991. En el 1992 fue un año muy ocupado para Tony Vega. Fue premiado con la USCA en Panamá y en Puerto Rico ganó el premio de oro Aguaybana para la mejor orquesta del año. Ese año Tony Vega y su banda tocaron en España, Chile, Colombia y Estados Unidos. También estaba entre los comités enviados a España por el gobierno de Puerto Rico para representar a la isla, cuando se le otorgó el premio Príncipe de Asturias. Tocó en el Palacio de los Deportes en Madrid. En el 1996, Vega participó con Marc Anthony en la ceremonia de apertura del séptimo Campeonato Mundial de Gimnasia que se celebró en Puerto Rico ese año. Les invitamos a todos a que vayan a disfrutar de este tremendo espectáculo, de este tremendo show, con un repertorio inmenso de salsa romántica para que el público pueda disfrutar. Este domingo 20 de abril en World Trade Center. Allá estaremos todos vestidos de blanco y disfrutando de este gran artista reconocido a nivel internacional, Tony Vega. Sin más, por el momento, su amigo Peter Rodríguez, mejor conocido como DJ El Fuerte. Gracias. Nos a caba di tende El Fuerte, DJ El Fuerte, Peter Rodríguez, e ta den exterior. Nos ta sigui ora cu e parti promocional. E parti promocional nos mester bisa cu semper nos tin un forma apart pa haci nos promocion, aparte di e flyersnan, bo ta haña billboard, bo ta haña cu tur e posternan pone aki aya den caya. I tambe nos ta un grupo ora ki di damitasnan ku por ta den e dianan aki, boso lo bai tuma tinu di nan riba kaya ku e uniforme di Protocol Event aki aya tambe ku lo ta promocionando e evento akinan di dia 20 di aprel aynan na World Trade Center di Tony Vega. Vive la Salsa ta sigui ku kos bon i tambe nos tin nos gimmicks. Bes nos gimmicks ta kuminsá djasabra awor, laga nos bisa djasabra awor bo ta wòrdu invitá pa bo pasa i Na La Redoma, si bo yega na Redoma bo ta yama ku e entrada general, entrada general, ku ta kosta awa ku normalmente 75 florin, e dia ei bo por hañ'el pa 55 florin pa persona. Pues probechá di e ganga aki pasobra ta un kantidat hopi limitá. Mester bisa ta si sobra ta sigui, si no sobra no por sigui. Pues haci bo best pa bo yega pasobra nos tin tres fase, nos tin tres fase di e Gamex aki. E prome fase ta e Gamex di e karchanan general cual ta 55 florin. E di dos parti si sobra nos lo bende tambe e VIP nan single. Mi mester bisa cu casi casi ta sold out awor ki no sa cuanto por ciento, 75% caba sold out caba cu nos VIP single nan. Na puntonan di benta nos ta tin cu bay recarga caba un dos biaha nan. Pues si sobra. Esaki tambe lo bo por hañ'el na e balor di shen florin. I awor nos ta bin ku e kos bon mes, pasobra nos ta kòrda tambe riba nos hendenan di 55 plusser, 55 plussersnan, ku ta hendenan ègt ku ta bisa ku ta den temporada di Tony Vega, si bo presentá na La Redoma Restaurant, ku ta situá ayanan na Rotonde di Zegu, ku bo sédula i bo por mustra ku bo tin 55 aña, bo tin 55 aña, tambe bo ta risibí bo karchi di entrada general pa 55 florin. Pues, bo mester por mustra ku bo tin 55 aña, anto bo ta haña bo karchi pa 55 florin general. Pues, esei tambe ta un parti di nos ku nos ta ofresé na bosan, pueblo di Kòrsou, pa bosan por bin gosa i disfrutá di un tremendo anochi di salsa romántiko einan na WTC, World Trade Center, ku Tony Vega i su orkesta direktamente for di Puerto Rico. Bon, mi ta warda bosan i mi ta pasa palabra awor di mesora pa mi amigu kinanan Raymond. Danki. Bon bini na miembronan di prensa. Mi nomber ta Raymond Matelda. Un di e motornan tras di Protocol Events. Mi ta kuminsá na invitá tur esnan bon amante di bon muzik, den e kaso aki salsa, pa bin join nos dia binti di aprel. Ta bai bira un tremendo evento. Pa promé bia Tony Vega na Kòrsou, un nan a bisa un un salsero ku e ta hopi konosí pero tin sierto hitnan ku nos ta tende nan pas na radio ku kisas nos no sa ku ta Tony Vega ta kant'el. Un di nan mes ku tabata hopi popular na Kòrsou ku ta Hey Jude di for di ku a wòrdu interpretá e tempu ei di The Beatles. Esnan ku a konosé tempu di LA tabata baila e salsa aki ku hopi smak. Pero Tony Vega mes despues di tin kontakto ku e manager ta hopi interesá pa bin Kòrsou, hopi entusiasmá. Esnan mes por a mira su su intro, su grabashon, su invitashon. E ta pendiente, e ta den tour den region aki bandanan un siman promé ku nos. Ta na beurt e lo ta na Venezuela, sigui tambe sigui pa Colombia, el a caba di sali un tour na na Merca, prome ke esei na Europa, dus e ta hopi activo, tur siman Tony Vega tin presentacion y pa mi bai bek un rato na WTC lo ta e espacio ideal pa e evento aki, mirando locual cu WTC a inverti den dje ultimamente cu ta sistema di airco excepcional super friu cu ta yuda carga e evento aki haci el un evento inolvidabel. Despues cu a renova e sistema di airco cu tabata un topico ultimamente nos a pensa cu WTC lo ta e lugar ideal pa e evento aki y tambe mirando cu WTC ta un lugar cu tin hopi experiencia cu tipo di evento grandi nan haci aki. Pa cuminsa cu e tarima, e tarima lo ta e parti pariba, mi a bisa cu lomba pa piscadera, despues nos ta e seccion preferencial, VIP, di mesa. Bo ta e banda rechts di e stage, e banda links di e stage bo ta e VIP single. Ku ta manera mi kolega Marlon a bisa awor ta un sekshon ku praktikamente 75% ta bendé kaba. Hopi interes pa e sekshon aki, hopi interes pa e sekshon di mesa tambe. Mi no ta duda ku por ta pa fin di siman aki. Lo nos lo no tin kachi mas pa VIP single. Nos lo sòru tambe pa sufisiente iluminashon riba stage, manera nos a akustumbrá di Massive ku ta un kompania ku tin tremendo ekipo i konforme e deseonan tambe di e artista lo por kumpli ku esaki. Lo tin un screen tambe di cual esnan cu ta den seccion general lo por tin un bon bista y tambe iluminacion cu lo yuda tin bon bista riba stage. Pa esnan ku no ta den e sekshonnan mas serka di stage. Dus den e sentido ei WTC lo sòru pa un un stage di kual nos lo lo ta enkargá pa dekorá e stage aki mas mihó posibel di manera profeshonal pa hasi e fiesta un evento mágiko, un evento ku e lo ta full dekorá na blanku. Ora bo mira e totalidat bo ta mira ki bunita blanku lo resaltá den e den e área aki. Entrada di parti general dje fiesta ta parti di e restaurant di WDC en e parti entrada di VIP single lo ta e porta banda parti pafó ora bo ta bai trapi. VIP mesa y VIP stage su entrada lo ta keda parti patras di e edificio di WTC. Tambe lo bay tin un cantidad limita di VIP parking y hasta a peticion y e lo ta limita, esey mi ta enfatisa, cu ta keda den banda y parti dilanti di WTC. Mi tin ku bisa ku nos tin solamente 25 mesa di VIP i 20 mesa total riba stage. Ambos banda 10 mesa. Lo bai tin mesa di 4, 6, 8 i 10 persona na mesa. E mesa ku stulnan ku lo tin sufisiente espasio ku un hende por sinta kómodo i disfrutá di e artista Tony Vega. Lo bai tin kòntròl i vigilansia na porta i nos ta sigur ku e públiko ku bini ta públiko super agradabel ku probablemente e seguridat lo no bai tin hopi hopi trabou i nos ta invitá un bia mas kada un persona ku ta wak nos awor aki pa ta presente dia 20 di aprel, un magno evento prome bia Tony Vega na Kòrsou. Danki. Manera mi tin ku bisa nos ta nos tin presencia di un di artistanan den e caso aki ta un di artistanan ku ta bai ta presente mester bisa representando lanos pone genero latino nos ta invit'e tambe pa pasa cerca nos Yuyo Herrera pa tog wel nos haña algun palabra di dje di locual cu nos por verwacht di dje y su presentacion den e fiesta grandi aki hunto cu Tony Vega. Buenas tardes a todos los que están presentes. Disculpen no poder expresarme 100% en papiamento, estamos en esa, en esa, en esas labores. Nada, para mí es un honor, es un placer inmenso estar en este evento con ustedes, de verdad que sí. Y es un sueño cumplido también poder compartir escenario con Tony Vega. Estoy completamente seguro de que ese show va a ser increíble. Es un artista que siempre nos da buenos shows y este no va a ser la excepción. La banda de Yuyo Herrera también va a hacer el trabajo como siempre lo hace al 100%. Era, que sabemos que es una orquesta genial de primera línea, también va a dar un show de los que siempre hace. Así que nada, estén completamente seguros de que lo que van a encontrar esa noche va a ser un show de primera calidad y todos vamos a dar lo mejor, seguro que sí. Okay. Saco tin pregunta? Sin pregunta? Tu pregunta? Sí. Interes hopi di parti isla Aruba, na e programa. Kon nan por yega na e karchi nan? Via online, ki manera ku nan por yega na e karchi? Bon, mi mester bisa ku nos haña un par di yamada, en bèrdat, di hopi hendenan ku ta bini for di Boneiru i tambe nos isla hermana Aruba. Lamentablemente nos no tin sistema online, pa nos nos no por kontrolá e sistema manera ku e karchinan ta bayendo awor aki. Nan ta bayendo hopi duru i foral e sistema di mesa. Enton hopi di nan ku ta yamando for di Boneiru ku Aruba ta yamando e partinan di mesa. I p'esei ta e motibu ku nos ta laga nan yama mesora na e numero dirèkt. di sinku dieseis, sero tres, sero dos, pa asina mesora nan por trese e skema dilanti i mustra nan kua ta e mesanan ku a keda disponibel. So tur hende ke sinta dilanti, pero no ta tur hende por sinta dilanti. P'esei nos tin e skema, anto e persona ku ta atendé ku esaki, ora e lo por mustra nan ora e mesora dirèkt ora, pasobra awor ki WhatsApp kos a bira moderno, e por mustra nan mesora ora ki ta kua ta e mesa ku a keda disponibel. I papiando di mesa tambe nos mester bisa ku e sistema ku nos tin awor aki di VIP di mesa 375 florin, hopi hende ta mira e prijs haltu pero e ta tur tur kos inkluí, e ta tur kos inkluí ta nifiká ku bo no ta haña un bòter riba mesa ku ora bo yega e bòter a kasi kaba. Dus ora bo yega bo ta haña un servisio, nan ta yega sirbi bo, bo ta haña bo cup di koe bebe, ora e kaba nan ta trese otro pa bo. Ora esei tambe kaba nan ta bolbe trese mas pa bo, ta wak kuantu bo bebe e dia ei. Mas pregunta? Karchi? Nan ta benta? Si, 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 karchinan ta na benta kaba, manera mi a bisa ora e kaba ku e nos mester bai refill kaba. Dos bia na 24 ora y tambe na ticket point. Nos mester bai refill e karchinan di VIP single. Esei nan ta bai mas duru ku normal, ku esnan general. Pero karchinan ta na benta kaba na tur e puntonan di benta manera Nicolor a menshoná, kual ta 24 ora, Pump Station Santa Maria, Ticket Point, na Zeelandia y nos tambe tin Mensing Caminada, Essos de Carlindomar y tambe na La Redoma Restaurant. Pa esnan ku ta pasa bai banda abou por pasa kumpra nan karchi sigui bai. Sin mas pregunta. E karchinan di 55 florin ta solamente pa esnan ku tin 55 aña òf 55 plus. Ok, e ta 55 plusser. Ku si bo por demostrá ku bo ta 55, 55 i mei, 56, 60, bo ta den. Tremendo.